Do saluton, mi estas doktoro Loïc Rossi, kiel dirite mi laboras. Do mi estis en Nederlando ĝis la fino de junio, sed en septembro mi revenos en Francujo por labori en LATMOS, laboratorio kiu interesiĝas pri la tero sed ankaŭ planedoj. Do sukcesoj kaj perspektivoj en planedo scienco. Do sukcesoj kaj perspektivoj vi sendube bone konas kaj komprenas, sed planedo scienco ne estas ĉiam tute klara vorto. Do pro unue mi parolos pri kio estas planedo scienco, kiel ĝi aperis laŭ mi, ne estas oficiala komenco, sed laŭ mi kiel ĝi aperis, kaj diversaj eraoj en la esploro de la sunsistemo kaj de planedoj. Kaj vi finos kun kelkaj konkludoj kaj perspektivoj de la estinteco. Do, kio estas planedo scienco? Nu, planedo scienco estas la scienco kiu interesiĝas pri planedo. Bone, sed ne sufiĉas, ĉar fakte planedo scienco ankaŭ interesiĝas pri planedo sciencistoj ankaŭ interesiĝas pri planedoj, sed ties lunoj ankaŭ, asteroidoj, kometoj kaj ekde kelkaj jaroj ankaŭ ekster sunsistemaj planedoj. Do fakte ĉiuj objektoj en nia sunsistemo kaj ankaŭ la objektoj, planedaj objektoj ekster nia sunsistemo. Do se oni trovu, se oni trovas iu tago lunoj aŭ asteroidoj ekster nia sunsistemo, ili ankaŭ estus studata de planedo sciencistoj. Do planedo sciencistoj estas diversaj, kiel mi diras, ĉar fakte ne estas unu fako, estas multaj fakoj en planedo scienco. Do komprendo estas astronomio, kiu estas historie la, kiel mi diras, la gepatra fako de planedo scienco. Multaj planedo sciencistoj studis fizikon, kompreneble, ĉar temas pri astrofiziko, por studi la fizikaj ecojn de astroj kaj tie planedoj. Pro la atmosferoj, la mineralogio, temas ankaŭ pri ĥemio. Ĉar ni uzas teleskopojn kaj ni studas la vojaĝo de la lumo tra la spaco kaj tra atmosferoj kaj tiel plu, ankaŭ ni bezonas optikon. Nuntempe ni ankaŭ bezonas biologion, ĉar Amri povas paroli pri astrobiologio, kiu tiu nova fako kiu interesiĝas pri la ĉeesto de la vivo en la sunsistemo kaj ankaŭ pri la apero de la vivo sur la tero. Kompreneble multaj planedoj estas rokaj, do oni povas fari geologion por tiuj planedoj. Kaj ankaŭ matematiko pro la kalkulo de orbitoj, ekzemple, do mi diskutos tion poste. Kaj la celo ĝenerale estas kompreni kiel tiuj objektoj formiĝis, kiel ili evoluas kaj kiel ili interagas. Tio estas la simpligita celo de planedo sciencisto. Do kiel ĝi komencas? Ĉar ĝi astronomio estas tre maljuna antikva scienco, sed planedo scienco estas pli juna kun citiloj. Laŭ mi la komenco de la unua planedo sciencisto laŭ mi estas Galileo, la itala fizikisto. Li ankaŭ estas konsiderata kiel unu el la unuaj modernaj fizikistoj, sed Galileo estis unu el la unuaj kiu uzis la ĵus inventita teleskopo por observi la astrojn. Li ne estis la unua kiu observis la astrojn, sed li estis la unua kiu detale notis kaj raportis pri siaj observoj. Ekzemple li observis la lunon, kaj tie vi havas desegnon de Galileo de la luno. Kaj je tiu tempo oni pensis, ke planedoj kaj la luno estis en perfektaj sferoj, do ne ŝanĝeblaj kaj ne ŝanĝantaj,
Kaj perfekt, do perfektaj. Sed li observis la lunon kaj li vidis montoj kaj ĉar tie kaj se vi mem eble observis jam vidis la lunon en teleskopo, vi povas vidi je la rondo kaj la divido inter la tago kaj la nokto, vi povas vidi ombroj de la montoj kaj krateroj sur la luno, kaj tiu montras ke la luno havas montojn kaj krateroj, do ĝi tute ne estas perfekta. Ĝi estas ĝi havas truojn kaj montoj kaj tiel plu. Do ĝi ne estas perfekta sfero. Li ankaŭ observis Venuson. Do tio estas moderna observo de Venuso, sed vi vidas Venuson dum diversaj tagoj tra sia orbito, kaj vi povas vidi la fazoj de Venuso. Ankaŭ Galileo observis tiujn fazojn, kaj ankaŭ li observis la ŝanĝo de la ŝajna diametro de la grandeco de la planedo. Kaj tio gravas, ĉar tiuj fazoj kaj ŝanĝantaj grandecon vi ne povas havi kun tercentrisma modelo kiu regis je tiu tempo. Do tiu observo estas unu pruvo ke la tercentrisma modelo ne funkcias. Do tio estas grava observo. Li ankaŭ observis Jupiteron, kaj li fakte observis dum pluraj noktoj. Vi havas tie ekzemplon de libro de Galileo. Li observis tiujn steletojn apud Jupitero, kaj li rimarkis ke tiuj punktoj moviĝis inter sinsekvaj noktoj. Kaj li fakte komprenis ke tiuj objektoj estas la lunoj de Jupitero. Fakte oni nomiĝas ilin nun la Galileaj lunoj, ĉar li malkovris tiuj, do la kvar plej grandaj lunoj de Galileo de Jupitero. Denove tio montras ke nu se lunoj povas orbiti ĉirkaŭ planedo, eble ankaŭ la ne estus tiom strange se la Tero orbitus ĉirkaŭ la Suno, ĉu ne? Do tio ankaŭ estas pruvo ke la tercentrisma modelo estas kritikebla kaj kritikenda. Li ankaŭ observis Saturnon, sed pro la ne tre bonan kvaliton de la teleskopo li vidis ne la ringoj, sed li vidis oreloj aŭ teniloj. Li ne vere komprenis kion li vidis je tiu tempo, sed li vidis strangan objekton, kompreneble. Do tiuj observoj kaj la aliaj montris la problemoj de la tercentrisma modelo. Kepler, Johannes Kepler, ankaŭ estas grava parto de la komenco de tiu fako, ĉar li laboris por la dana astronomo Tycho Brahe, kaj Brahe faris multajn observojn de la pozicio de planedoj en la ĉielo, tre precizaj por la tempo. Kaj Kepler uzis tiujn mezurojn por eltrovi la leĝoj de la movo de planedoj. Fakte tiuj tri leĝoj nun havas lian nomon, la leĝoj de Kepler, eble vi aŭdis pri tio. Kaj fakte tiuj leĝoj oni poste, uzante la teorio de Isaac Newton pri la gravito, oni fakte povas montri matematike retrovi tiujn leĝojn. Do tiuj homoj laŭ mi montras gravan aferon, ke planedoj estas normalaj astroj, ne perfektaj sferoj, kiuj obeas regulojn pri la movo ekzemple, kaj havas ecojn, montoj, krateroj, koloro kaj tiel plu. Do jam oni povas paroli pri astrofiziko, ĉar oni faras studi la fizikon de tiuj astroj. Do tial por mi tio estas la komenco de planedoscienco. Do antaŭ la spaca epoko oni jam studis tiujn planedojn, kaj fakte ekde la antikveco oni konis kvin planedojn: Merkuro, Venuso, Marso, Jupitero kaj Saturno, kaj la Tero kompreneble ankaŭ. Sed tio ŝanĝis en 1781, kiam la brita astronomo William Herschel li serĉis kometojn.
sed hazarde li trovis objekton kiu ne vere similis kometon kaj kiu moviĝis nokto post en sinsekvaj noktoj. Kaj li finfine komprenis ke tio estas planedo. Kaj li tiel li malkovris la planedo nun konata kiel Urano. Neptuno estis malkovrita en 1846 kaj tio estas ankaŭ kie la matematikistoj venas en la en tiu rakonto, ĉar la franca Urbain Le Verrier li kalkulis orbitojn kaj fakte li antaŭ kalkulis la pozicion, li prediktis la ĉeesto de Neptuno antaŭ ĝi estis konata, ĉar oni jam studis la orbiton de Urano. Kiu estis konata de preskaŭ cent jaroj, sed oni rimarkis ke la observata movo de la planedo de Urano kaj la kalkulita movo de la planedo ne kongruis. Kaj fakte kio okazas estas ke Neptuno estas preter Urano sur sia orbito, kaj kelkfoje do tie vi havas ekzemple Urano kaj tie Neptuno, do kelkfoje Neptuno estas antaŭ Urano sur sia orbito, kaj ĝi tiras Urano antaŭen, do ĝi pli rapidigas ĝin, kaj Urano moviĝas pli rapide sur sia orbito, do tie en B Urano estas antaŭe kaj Neptuno tiras ĝin malantaŭe. Do pro tio la movo de Urano ne estas tute regula, ĝi akcelas kaj malakcelas, kaj tio klarigas kial oni ne povis bone calculi la posizion de Urano. Kaj Le Verrier fakte calculis kaj trovis sufiĉe precize trovis la posizion, la mason de Neptuno. Do tio estis granda sukceso de la ĉiela mekaniko, kiu oni diras la ĉiela mekaniko, la calculo de orbitoj en la sunsistemo. Nu poste Le Verrier provis fari same por la stranga movo de Merkuro, kaj li pensis, estas planedo pli proksime de la Suno ol Merkuro. Nu, li neniam trovis tion, ĉar ĝi ne ekzistas. Sed oni devis atendi Einstein, fakte, por kompreni kial Merkuro movas tiel. Sed Neptuno estis granda sukceso de matematikistoj. En 1801, la itala Giuseppe Piazzi malkovris la unuan asteroidon. Do tiu asteroido nomiĝas Cereso. Kaj fakte ĝi estas nur unu el multaj. Ĝi estas la plej granda asteroido, sed nun estas pli ol 700.000 asteroidoj kaj preskaŭ 200, pli ol 200 estas pli grandaj ol 100 kilometroj. Do la plimulto estas malgrandaj rokoj. Fakte eble kelkaj kilometroj, cent metroj. En 1930 Clyde Tombaugh, usona astronomo, malkovris Plutono rigardante fotografiaj plakoj, ĉu ne jen plakoj, kaj li vidis moviĝantan punkton, kiu estis Plutono. Nu, ambaŭ Cereso kaj la unuaj asteroidoj kiujn oni malkovris kaj Plutono estis considerata kiel planedo. Do pri la asteroido vi eble ne sciis tion, ĉar post la 1840 la plimulto de tiuj asteroidoj estis forviŝitaj de la listo de planedoj. Sed por Plutono inter 1930 kaj 2006 Plutono estis planedo, ĉar vi eble en la lernejo lernis ke Plutono estas planedo, ĝi ne plu estas. Finite. Forgesu ĝin. Ne forgesu ĝin, ĝi estas grava objekto, sed ne plu planedo. Do ok planedoj en jes sistemo. Jes, do la statuso de tiuj objektoj povas ŝanĝi. Fakte la Internacia Astronomia Unio ŝanĝis la difinon de planedo en 2006, ĉar oni malkovris tiom da objektoj preter Neptuno kiuj estis planedecaj, ke oni decidis nu eble oni faru pli limigita difino ol tro vasta difino de kio estas planedo.
Nun ni venas al la spaca revolucio, kaj tio estas ankaŭ grava epoko por planedo scienco. Do vi certe konas la curado al la spaco, la vetkurado al la spaco. Ĝi komencis en oktobro 1957 kun la lanĉo de la unua artefarita satelito Sputnik. Kaj kompreneble tio estis ŝoko tra la mondo, precipe en Usono, memoru tio estas la malvarma milito. Do estis anstataŭ vetkurado por armiloj, oni faris tiun vetkurado. Nu, la unuaj raketoj, yes, la unuaj raketoj estas baziĝas sur armiloj, fakte baziĝas sur gigantaj interkontinentaj misiloj. Do ankoraŭ temas pri milito, sed almenaŭ ĝi aspektas spaca. 3 de novembro 1957, unua besto en la spaco, Laika, kiu bedaŭrinde mortis dum la vojaĝo. Aprilo 1971, la unua homo en la spaco, Gagarin. Ĉiuj scias tion, mi supozas. Feliĉe li ne mortis en la spaco, li mortis bedaŭrinde en akcidento de aviadilo, sed jes. Kaj la pinto de tiu aventuro estas la 21 de julio 1969 kun Neil Armstrong, kiu marŝis sur la luno kun kaj ankoraŭ aliaj homoj, entute 12 homoj iris sur la luno. Sed intertempe multaj aferoj okazis pri planedoj. Ni iru al la luno, unue, ĉar ĝi estas proksima kaj ŝajnas facila celo. Do la unua objekto, kiu atingis la lunon, estas la sovetia sondo Luna 2, kiu kraŝis sur la luno en septembro 1959. Kaj tio estas jam grava, ĉar la luno estas proksima, sed atingi ĝin ne estas tiom facila en tiu epoko. Vi ĉiuj scias ke aŭ observis ke la luno ĉiam prezentas la saman flankon al ni, ĉar ĝi rotacias. Por rotacii ĝi bezonas la saman tempon ĝi bezonas por fari unu orbiton ĉirkaŭ la tero, do ĝi ĉiam montras la saman vizaĝon pli malpli. De ekde la tero oni ne povas vidi pli ol 60% de la surfaco de la luno, sed en 1959 tio ŝanĝis, ĉar Luna 3 ankaŭ el Sovetio faris la unuaj bildoj de la kaŝita flanko de la luno. Do denove tre grava meliŝtono. La unua kontrolita surgrundiĝo sur la surfaco de la luno estis per Luna 9 en 1966, kaj la unua enorbitiĝo estis Luna 10 en 1966. Do vi vidas, ke inter 1957 kaj 1966 oni sufiĉe bone progresis en la inĝenierado de spacaj misioj. La unua veturilo estis ankaŭ sovetia, Lunokhod, en 1970. Fakte la ĝi alvenis preskaŭ samtempe ol Neil Armstrong kaj Apollo 11. Kaj ĝi dum longa tempo ĝi havis la plej longan distancon sur iu astro. Ekde kelkaj jaroj estas sur Marso, sed tiu veturilo faris pli ol 30 kilometroj sur la surfaco de la luno. Kaj kompreneble la, kiel mi diris, la pinto de tiu aventuro, la programo Apollo kun 12 homoj sur la luno inter 69 kaj 72, kaj ili kunportis al la tero 380 kilogramoj da ekzempleroj, polvo, rokoj kaj tiel plu. Kaj oni, mi pensas, ke oni studis eble nur dekono de tiu materialo, do estas
grandega quanto da da esempio che hai notato che nur uno scienziato ieri sulla luna Schmidt la dottoro Schmidt che è geologo dove li devis vere insisti por ieri sulla luna se fatte ili successis ieri se destes la ununura scienziato che ieri sulla luna vedavo. Nun mi eras al Venuso, kai mi diru nun che gi estas mia plej ŝatata planedo, do mi ne estas neŭtrala. Venuso estas tre tre simila al la Tero, preskaŭ la gi estas apenaŭ pli malgranda, pli malgranda, kai gi havas la saman similan kunmeton ene. Kai doji kai gi estas sufiĉe proksima, doji estas populara che interessa al cielo per la unua interplaneta sondilo. Do la unua prete al flugo de Venuso es ocasis en 1972 per Mariner 2. Kai tiu sondilo helpis respondi al demando e mistero pri la atmosfero de Venuso, char oni ancora je tiu epoko ne sciis ĉu la observata varmezzo, la ŝajna varmezzo de la planedo estis io en la supra parto de la atmosfero au estis pro la surfaco. Kai tiu sondilo montris ke jes temas pri la surfaco, kai mi klarigos kial poste. Do Mariner 2 estas usona sondilo, Venera 4 estas sovetia sondilo kiu eniras la atmosfero 1974. Venera 7 atingas la surfacon en 1970, do unua, se mi bone memoras, estas la unua sondilo kiu atingas la surfacon de alia planedo. Kaj Venera 9 sendis la unuajn bildojn de la surfacon de alia planedo, Venuso. Do vi havas tie ekzemplon. Do fakte temas pri simila kunmeto do bazaltoj, rokoj, tiu sorto. Sed fakte tre malamika medio, mi diru. Kaj antaŭ tio ankaŭ ni sendis balonoj en la atmosfero de Venuso. Vega, la sovetia misioj Vega 1 kaj 2 sendis balonojn en la atmosfero de Venuso, kiuj restis tie dum 2-3 tagoj je 15 kilometroj altitudo. Kai mesuris la kunmeto de la atmosfero dum tiuj tagoj. Do Venuso estas kiel infero. Do tial estis tiu mistero, ĉu ĝi estas tiel simila al la Tero ke oni miris eble ĝi estas enloĝebla, ĉar ĝi estas tute kovrita per nuboj, kaj oni pensis nu eble tiuj nuboj estas el akvo, do eble estas tropika ĝangalo sub tiuj nuboj kaj estas bestoj kaj maroj kaj tiel plu. Ne, tute ne. Je la surfaco vi havas 400 gradoj kaj la premo de la atmosfero estas 92 oble tiu de la Tero, do ne tro. Mi ne rekomendus tion por la venonta uko. Tamen estas sufiĉe varma tie jam, do ĝi la atmosfero estas preskaŭ nur karbonduoksido. Ĝi havas tre belajn nuboj el sulfata acido, do tie vi havas kelkajn ekzemplojn en transviola ondolongoj. Do restas kelkaj misteroj pri Venuso. Ĝi formigis en similaj kondiĉoj de la Tero kaj nuntempe aspektas iomete kiel la Tero, sed kiel ĝi evoluis tiel malsame, kial en ĝi komencis kiel pli malpli kiel la Tero kaj kial ĝi nun estas tiu infero. Ni ne ankoraŭ bone komprenas. Fakte por Venuso ni nun scias ke la varmeco venas de forceja efiko, do la klimata ŝanĝo pri kiu mi parolas multe sur la Tero nuntempe jam okazis draste sur Venuso kaj do vi vidas la konsekvencojn. Ankaŭ ni ne scias ĉu estas nuntempa vulkanismo sur Venuso, tio restas ne iom mistera. Kaj ni vidas ke la surfaco kaj la atmosfero
interagas pli oni pensis ke ni ne ankoraŭ bone komprenas tion do estas kelkaj ekzemploj do tie ekzemple vi havas fluo de lafo sur la surfaco de Venuso do estis vulkanismo sed ĉu estas nun ne estis do Marso kompreneble estas ankaŭ tre interesa planedo tre vizitata. Do vi aŭdis eble pri la marsaj kanaloj. Fakte en la dek-oka jarcento kelkaj homoj vidis linioj sur la surfaco de Marso kaj pensis: "Oh, do iu Ceparelli li parolis pri kanali en la itala. Do mi pensas ke tio signifus markoloj, eble povus esti tradukita al markoloj. Se en la angla oni mistradukis kaj tradukis por ke kanaloj kiu montras che che significa che di povas esti arte farita do tio estas problema kaj eble kreis la tiu bildo pri Marsano kaj tiel plu ĝi estis preta flugita per Mariner 4 1965 kaj la unua sondio kiu atingis la surfaco estas Mars 3 el Sovetio 1971 kaj sekvis en la 70 jaroj la Viking programo el NASA kiu estis la unua misio kun biologiaj eksperimentoj por analizi la surfacon kaj trovi ĉu aŭ ne estas vivo bakterioj en la je la surfaco de Marso. La rezultoj estas negativaj do kaj ni nun scias ke ne estas vivo sur Marso sur la surfaco almenaŭ sed danke al ĉiuj misioj kiujn oni sendis oni nun scias ke estas multaj spuroj de akvo en la prahistorio de Marso. Jes, do tio estas la sondilo Mars 3 kaj tio estas la sondilo Viking. Kaj tio vi vidas la astronomo Carl Sagan por skalo. Do jes, mi parolis pri akvo. Do fakte sur Marso vi vidas multajn strukturojn. Do tie vi havas la valo Casei, vi valas. Kaj tie vi vidas la spuroj de fluo, de granda fluo de akvo, kiel riverejo fakte. Kaj do tio estas el la orbito ni vidas tiun grandajn strukturoj, sed pli proksime sur la surfaco ni ankaŭ povas vidi tiuj speretoj el hematito, kaj tiuj speretoj formiĝas nur en la ĉeesto de akvo, de likva akvo. Do oni scias pro tiuj ke en la historio de Marso kelkaj miliardoj da jaroj antaŭe estis sufiĉe da likva akvo por formi tiujn aferojn. Yes. Intertempe ni sendis multajn robotojn, do tie vi havas amuzan bildon kun tri generacioj de robotoj. Do tie vi havas la plej malgranda estas Sojourner, kiu flugis kun la misio Pathfinder en 1997, mi kredas. Tio estas do estis du robotoj tiel Spirit kaj Opportunity kaj Opportunity ancora funkcias ekde 2003. Ili estis planitaj por funkcii dum 3 monatoj kaj ili ancora funkcias, do gratuloj al la inĝenieroj. Kaj ĝi veturis 42 kilometroj, pli ol 42 kilometroj sur Marso. Do ili jam faris maratonon. Kaj tie vi havas Curiosity, pri kiu vi jam aŭdis, kiu estas tre granda veturilo roboto. Fakte estas moviĝanta laboratorio kun diversaj eksperimentoj, do vere mirinda maŝino. Do jes, akvo sur Marso, tio estas ofta demando kaj ankaŭ ĉe sciencistoj. Do kiel mi diris, mi nun scias ke en la prahistorio Marso havis multe da akvo. Nun ĝi havas akvon en la atmosfero kiel vaporo aŭ glaciaj nuboj ankaŭ en la polusaj ĉakoj en la norda kaj suda polusoj
Kaj kelkaj semajnoj antaŭe oni fakte anoncis ke per radar mezurado oni trovis likvan akvon nu tre salriĉa sed likvan akvon sub la surfaco kelkaj kilometroj sub la surfaco de Marso. Do sendube ne loko por vivo, sed estas grava malkovro por nia kompreno de la kondiĉoj sur Marso. Kelkaj venontaj misioj, diris du se tri, kelkaj venontaj misioj ke kiuj estos interesaj. Survoje estas la sondilo Insight, kiu kunportos la unuan tremomezurilon sur la surfaco de Marso. Kaj tio gravas kaj ĉar ke per tremoscienco aŭ sismologio oni povas studi la internon de planedo, do vere helpos nin kompreni la internan strukturon de Marso. Mars 2012 estas fakte Curiosity, kiun vi vidis tie do tiu, sed plibonigita kopio de tiu kun helikoptero, malgranda flugroboto kiu povos rigardi, observi la ĉirkaŭon por helpi la movo de la veturilo. Kaj ankaŭ Europa misio, do tiu estas NASA misio, kaj tiu ExoMars 2012 estas Europa misio kiu ankaŭ havos veturilon kaj kiu povos bori tra la kelkaj unuaj metroj de la grundo ankaŭ por studi kio okazas sub la grundo. Jes, do tio estas Curiosity. Jes. Do Marso estas interesa, sed ankaŭ asteroidoj. Do oni studas asteroidojn ĉar ili estas tiel kiel ili estas post la formiĝo de la sunsistemo. Ili estas post resto de la formiĝo de la sunsistemo. Ili ne ŝanĝis. Do se oni studas la kunmeton de tiuj asteroidoj, oni scias la kunmeton de la pra sunsistemo. Do tio estas grava por kompreni kiel ĝi formiĝis. Do oni sendis multajn misiojn al asteroidoj. Do en 2000 la misio nia observis la asteroido Eros tie kaj fakte eĉ surgrundiĝis ĝi. La misio Deep Impact koliziis kontrolite kun la kometo Tempel 1 kaj oni povis studi la enhavo de la kometo pro la kolizio kaj la materialo disĵetita de la kolizio. La japanoj sendis la sondilo Hayabusa, kiu provis, ne komplete sukcesis, sed provis kolekti erojn de asteroido kaj kunporti ilin al la Tero. Kaj nuntempe ankoraŭ estas la sondilo Dawn, kiu estas en orbito ĉirkaŭ Cereso, la plej granda de tiu, la plej granda asteroido. Kaj kelkaj semajnoj antaŭe la sondilo Hayabusa 2 atingis la asteroido Ryugu, kiun vi vidas tie, kaj vidas ke asteroidoj havas la plej strangaj formoj. Mi ne povas paroli pri asteroidoj kaj kometoj sen mencii la misio Rosetta. Kiu aŭdis pri Rosetta? Preskaŭ ĉiuj. Bone. Do Rosetta estas Eŭropa misio kiu estis do Rosetta estas Eŭropa misio sendita al la kometo 16 po Churyumov-Gerasimenko. Do estis orbitilo kaj surgrundigilo. Do ĝi estis lanĉita en 2004. Survoje ĝi preterfugis multajn astrojn por atingi la bonan orbiton. Do ĝi preterfugis du asteroidoj survoje kaj ĝi atingis la kometon en 2014 kaj la celo estis sekvi la kometon dum du jaroj, do laŭ la orbito, por vidi la ŝanĝoj de la kometo kiam ĝi proksimiĝas al la suno, ĉar kiam ĝi proksimiĝas al la suno ĝi varmiĝas, do la kaj tie vi havas ekzemplon. Do tio estas la kometo kiu aspektas iomete kiel anaso fakte. Kaj tie vi vidas
disgetto de materialo de la cometo pro la varmigio de la cometo. Kai compreneble ancau la roboto Philae qui surgrundigis sur la cometo en 2014. Kai fakte gi kiel kelkaj diras gi faris tion trifoje, ĉar gi unue resaltis kai denove kai finfine atingis la haltis haltigis sed vere successo estis 50% chance da successo sed ili successis do bone kai fakte vi povas vidi tie eble vi vidas tie estas filae observita sur la kometo do tiu roboto kiu estas granda kiel lav maŝino eble kaj kiu estas sur tiu kometo de 3 kilometroj granda do vere mirinda misio mi tre ŝatis ĝin kaj do la kometo sekvis la Rosetta sekvis la kometon do tie vi vidas diversaj bildoj dum du jaroj do vi vidas ke kelkfoje la kometo estas sufiĉe trankvila kaj kelkfoje ĝi elĵetas gason kaj polvon do ĝi estas pli aktiva. Do tio helpis multe la sciencistoj kompreni kometon. Kaj ĝi finfine iris sur la kerno de la kometo en 2006. Nun mi volas iri en la ekstera sunsistemo. Do mi parolu pri la programo Voyager, kiu estas unu el la plej ambiciaj kaj inspiraj misioj en plejndo scienco. Fakte en la sesdekaj jaroj oni rimarkis ke usante la gravita frondo do la usante la graviton de planedoj por ĵeti la sondilo en al alia planedo kaj akceli ĝin kaj usante taŭgan pozicion de la planedoj oni povas fakte viziti ĉiujn eksterajn planedojn en unu per unu sondilo. Do tion oni faris, do la sondilo, le du sondiloj Voyager estis lanĉitaj en 1977, kaj ili atingis Jupiteron en 1979, Saturno en 1980, kaj Urano 1986, kaj Neptuno 1989. Do ili faris ĉiujn eksterajn planedojn, krom Plutono, kaj nun eliras la sunsistemo. Do Jupiter unue. Do ĝi estis vizitita per multaj sondiloj kaj kompreneble oni studis la atmosferon de Jupitero, kiu estas la plej granda kaj masa planedo en nia sunsistemo. Ekzemple en la atmosfero vi havas tiun, eble vi jam aŭdis pri tiu, la granda ruĝa makulo, kiu porskale oni povus meti la teron tie en tiu makulo, kaj tio estas fakte giganta stormo, uragano, kiu estas sur Jupitero ekde almenaŭ 200 jaroj, eble pli. Oni ankaŭ malkovris vulkanismon sur alia astro, do oni malkovris vulkanismon sur Io, unu el la satelitoj de Jupitero, do tie vi vidas la spruĉo de la vulkano de Io, kaj tie ankaŭ unu. Kaj unu el la gravaj objektoj en la Jupitera sistemo estas Eŭropo. Eŭropo estas luno kiu havas glacian tavolon sur la surfaco. Kaj oni pensas, ke sub tiu glacia tavolo estas likva oceano de likva akvo. Do estas unu el la plej interesaj objektoj por trovi vivon nuntempe en la sunsistemo. En la lasta jaro oni multe pli lernis pri Jupitero. Ekzemple do Jupitero estas planedo de gaso, sed nun oni scias, ke Jupitero ja havas kernon, kaj oni scias pli pri la ventoj, kaj vi vidas multe tie en tiu bildo de la misio Juno, vi vidas multe da ŝtormoj kaj strukturoj en la atmosfero, do vere tre aktiva atmosfero. Saturno estas ankaŭ tre konata planedo pro la ringoj, kompreneble. Do la misioj Voyager kaj ankaŭ la misio Cassini malkovris
studis detale la planedo kaj la ringoj kaj la lunoj. Do ili malkovris multajn novajn lunojn. Fakte mi estas iomete batalo inter Jupitero kaj Saturno por kiu planedo havas pli da lunoj. Fakte mi kredas, ke Jupitero gajnas ĝi havas 16 lunoj eble de diversaj grandecoj. Kaj oni ankaŭ observis, ke la tiuj lunoj havas efikon sur la ringoj kaj la luno interagas. Do ekzemple vi havas tiu luno Daphnis, kiu pro sia gravito kreas ondoj, do kreas unue tiu truo en la ringoj kaj kreas ankaŭ ondoj en la ringoj de Saturno. Do interesa efiko. Kaj vi havas ankaŭ en strangajn strukturojn en la atmosfero de Saturno. Ekzemple vi havas tiu je la poluso, vi havas tiu hexagono, kaj kredu min, tio estas tute natura strukturo. Oni nun komprenas kiel ĝi formiĝas, sed estas tute natura strukturo, sed estas hexagono. Saturno havas grandan lunon Titano, kiu fakte estas la plej granda luno en la sunsistemo, kaj estas la ununura luno kiu havas atmosfero. Kaj oni decidis sendi sondilon en la sola surfaco de Titano. Do la Eŭropa Spaca Agentejo sendis la misio Huygens, kiu atingis la surfacon de Titano en januaro 2005. Do tie vi havas la roboto. Ĝi estas tiom granda, pli malpli. Do ĝi fotis la lunon kaj mezuris la kulmeton de la atmosfero dum la malsupreniro en la atmosfero. Kaj tio estas la bildo ekde la surfaco de Titano. Do tio estas la plej fora bildo kiu oni havas el iu surfaco de astro. Do tiuj rokoj ne estas ŝtono, estas fakte akvoglacio. Kaj Titano estas mi tre stranga objekto, ĉar ĝi havas fluoj, ĝi havas lagoj, rivieroj. Tie vi havas ekzemple Kraken Mare, kiu estas pli granda ol la lago Ontario, mi kredas, aŭ la lago Superior, mi pustis nomon. Do tre granda lago. Sed fakte ne estas akvo, estas metano, likva metano. Do vi havas ciklon. Sur la tero ni havas ciklon de pluvo, nuboj, glacio, fluo de akvo. Sur Titano vi havas la saman aferon, sed kun metano. Do sufiĉe stranga. Kaj kelkaj el tiuj lagoj estas tre tre profundaj, pli ol 100 metroj. Do granda kvanto da fuelo. Saturno ankaŭ havas alian lunon, Encelado, kiu estas tre interesa, ĉar ĝi ankaŭ havas glacio sur la surfaco, do glacia tavolo, sub kiu estas sendube oceano de likva akvo. Kaj vi vidas, ke fakte la surfaco estas parte rompita, kaj vi havas gejzeroj, spruĉoj da akvo el la oceano en la spaco. Do pro tio ni povis flugi tra la spruĉo kaj mezuri la kulmeto de tiu akvo. Kaj do oni scias, ke fakte oni havas indikojn de hidroterma aktiveco en la profundo de tiu oceano. Kaj tio estas interesa, ĉar oni pensas, ke la vivo sur la tero aperis en similaj kondiĉoj sub en la profundo de oceanoj, ĉirkaŭ varmaj fontoj en la profundo de oceano. Do eble ankaŭ interesa objekto por trovi vivon nuntempe en la sursistemo. Urano kaj Neptuno, bedaŭrinde mi ne povas diri multe, ĉar ili estis vizitataj nur per Voyager 2 en 1986 kaj 1989. Do mi naskiĝis en 1989, do oni ne iris denove al Neptuno ekde tiam. Do Urano estas stranga, ĉar ĝi multaj planedoj rotacias kaj la akso de rotacio estas pli malpli perpendikulara al la plano de la orbito. Pli malpli la tero havas klinangulo, kia tiam ni havas sezonoj kaj tiel plu, sed
Urano estas kuŝita planedo, do la akso de rotacio estas preskaŭ en la plano de la orbito, do ĝi rulas sur sia orbito pli malpli. Kaj ankaŭ stranga afero estas ke la magneta kampo de ĉiu planedo ne estas limigita kun la akso de rotacio kiel multaj planedoj, kaj oni ne komprenas ankoraŭ kial. Por Neptuno, tre interesa planedo ankaŭ, oni trovis tiun truon, tiu granda nigra tavolo, kiu fakte malaperis ekde. Do oni pensas ke ĝi simple estas truo en la tavolo de nuboj, kaj do oni vidas pli profunde tiu malhela parto de la atmosfero. Kaj Neptuno havas lunon Tritono, kiu estas sendube kaptita objekto el la ekstera sunsistemo. Kaj fakte ĝi tre similas al Plutono. Mirinda transicio. Do Plutono vi konas, ne plu estas planedo, sed tamen restas tre interesa objekto. Oni preterflugis la planedon en 2015 per la sondilo New Horizons, novaj horizontoj. Kaj fakte do unue Plutono havas tiun koron sur la surfaco, do stranga strukturo kaj geologie la planedo estas ankaŭ stranga. Oni malkovris montojn de akvoglacio. Vi havas kiel tie do tiu regiono nomiĝas Sputnik plano. Kaj tie vi havas fakte glaciejoj de ne el akvo sed el nitrogeno, kaj oni vidas ke ili estas geologie aktivaj, ĉar ili movas, vi havas konvekcion kaj tiel plu. Kaj vi vidas ankaŭ ekzemple tie, do vi vidas tie montoj, ne tre bone vidas montoj, kaj ties vi vidas la atmosferon, kaj fakte la atmosfero estas tre tre maldika, maldensa. Tamen ĝi estas pli interesa kaj pli riĉa en aerosoloj ol oni pensis antaŭe. Do oni multe malkovris, fakte la sciencistoj tre surpriziĝis per tiuj bildoj kaj rezultoj. Oni imagis mortan planedon, sed ne, Plutono estas ankoraŭ aktiva. Kaj estas ankaŭ interŝanĝo de materio inter Plutono kaj sia luno Karono, kaj tio estas ankaŭ signo de aktiveco. Nun mi volas paroli pri ekstersun sistema de planedo, ĉar komence planedo scienco estis nur pri la planedoj kaj objektoj en nia sunsistemo. Se nun temas ankaŭ pri planedoj ekster. Kaj tio komencis en 1995. Du svisaj astronomoj, Michel Mayor kaj Didier Queloz, malkovris la unuan planedon ĉirkaŭ alia stelo. 51 Pegasi B. Kaj oni uzis por tio, ili uzis la Doppler-efikon. Eble vi konas, vi jam aŭdis polic-auto aŭ iu veturilo, kiu pasas preter vi. Unue la sono de la veturilo sonas pli alta, kaj la frekvenco sonas... La frequenza estas pli alta, malalta, kaj post ĝi pasis, la frequenza estas pli alta. Kaj tio okazas por sono, vi jam spertis tion, sed ankaŭ por lumo, fakte. Do se vi havas objekton kiu moviĝas al vi, ĝia lumo aspektos iomete pli blua, kaj se ĝi iras for de vi, sia lumo aspektos iomete pli ruĝa. Kaj tion oni povas mezuri. Do oni povas mezuri la movon de la stelo kaŭzita per la ĉeesto de planedo. Do la planedo orbitas ĉirkaŭ la stelo, kaj fakte la stelo moviĝas iomete pro la ĉeesto de la planedo. Kaj tion oni povas mezuri. Do ekzemple vi vidas tie la rapido de la stelo el nia vidpunkto pro la planedo. Do tio estas pli efika por tre grandaj kaj tre proksimaj planedoj al astero. Do tial oni fakte tiu planedo estas pli granda ol Jupitero, sed ĝi orbitas pli proksime al sia stelo ol Merkuro. La jaro sur tiu planedo daŭras 4 tagoj.
do tre strangaj objektoj komence. Sed fakte oni uzis alian metodon poste, la transiroj aŭ transitoj. Do fakte vi nur rigardas la planedon pasi antaŭ la stelo kaj ĝi kaŭzas eklipseton, mi diru. Kaj tiu malapero, manko da lumo, tiu eclipseto, vi povas mezuri ĝin kaj ĝi dependas de la grandezo de la radiuso de la planedo rilate al tiu de la stelo. Do vi povas detekti planedon kaj mezuri sian radiuson. Kaj tiu metodo gravas, ĉar ĝi ebligas nin malkovri multe pli da malgrandaj planedoj kontraŭe al la antaŭa metodo. Kaj vi eble aŭdis pri la TRAPPIST-1 sistemo, en kiu vi havas 7 planedoj, 3 aŭ 4 kredas estas en la enloĝebla zono kaj estas tre similaj. Do ni povas per tiu metodo malkovri planedojn sufiĉe malgrandaj por esti similaj al la Tero, almenaŭ en radiuso. Oni ne scias ĉu ili havas atmosferon aŭ ne, sed almenaŭ en grandeco. Kaj do fakte do mi rapidu do tiu metodo nun estas unu el la plej uzataj metodoj en nombro da planedoj detektataj. Oni konas nun pli ol 7000 planedoj, mi kredas, ekster nia sunsistemo. Sed tiuj estas ne rektaj metodoj, sed mi volas paroli pri rektaj metodoj. Do ekzemple la problemo estas ke la stelo estas multe pli brila ol la planedo. Do vi devas trovi rimedon. Vi ne povas kutime rekte observi la planedo. Sed fakte oni povas kun novaj teleskopoj oni povas korekti la turbulon de la atmosfero kaj atingi la plej bonan distingkapablon de niaj teleskopoj, la teoria distingkapablo de nia teleskopo. Do ekzemple vi havas tie Neptuno observita sen adapta optiko kaj kun. Do vi vidas ke ĝi estas multe tre efika metodo kaj per tio oni povas pli bone vidi la planedojn ĉirkaŭ aliaj steloj kaj oni ankaŭ povas bloki la lumon de la stelo per koronografoj. Do vi kaŝas la lumon de la stelo kaj vi plibonigas vian distingkapablon kaj vi atingas tiu nivelo. Mi nur montras filmeton. Do tio estas rekta imago. Do tio estas rekta imago de sunsistemo ekster nia sunsistemo. Do la stelo estas tie kaj la punktoj ĉirkaŭ estas la planedoj kiuj moviĝas dum pluraj jaroj. Do ni kapablas fari tion nuntempe. Mi miras. Do kelkaj perspektivoj kaj mi finos tie. Estas multe da misioj, fakte mi metos tiun bildon. Do tiu bildo estas bildo kiu montras ĉiuj aktivaj misioj en la sunsistemo kaj ankaŭ sube vi havas la planoj por aliaj misioj. Do vi vidas ke ni havas ekzemple Marso havas multe da sondiloj ĉirkaŭ ĝi kaj multe da robotoj. Estas kelkaj interesaj misioj planete al Marso, al Merkuro, Jupitero. Vi eble konas la Hubble Space Telescope, la Hubble Spaca Teleskopo. Nu estos la sekvonto la James Webb Spaca Teleskopo, kiu estos lanĉata en kelkaj jaroj, kaj multaj aliaj misioj al asteroidoj kaj tiel plu. Kaj ankaŭ multaj misioj, mi iras rapide, kelkaj misioj al por studi ekster sunsistemajn planedojn, por detekti kaj studi la econ de tiuj planedoj. Do jes kelkaj ekzemploj: la TESS, Plato, kaj la James Webb Spaca Teleskopo. Sed ankaŭ sur la Tero ni konstruos grandajn teleskopojn. Do ekzemple en Ĉilio jam estas grandaj teleskopoj, sed oni planas kaj komencis konstrui 39 metroj teleskopo, giganta teleskopo. Ankaŭ estas planoj por 30 metroj,
kaj 24 metroj do gigantaj teleskopoj sur la tero kun kompreneble la sistemoj kiuj mi menciis por korekti la turbulon de la atmosfero kaj plibonigi la bildojn do vi povas imagi la kvaliton de la imagoj kiuj oni havos kaj jes tie estas un ekzemplo de la skalo de la grandeco do moment Yes, tiu estas la nuntempe plej grandaj teleskopoj kaj tio estas la venonta. Vi povas vidi la giganteco de tiuj teleskopoj. Kelkaj demandoj por la estonteco, kelkaj restantaj misteroj. De kie venas la akvo sur la tero? Oni vere scias ankoraŭ ne tre bone. Kiel Marso kaj Venuso evoluis tiel malsame de la tero, kvankam ili formiĝis en similaj kondiĉoj? Ĉu estas vivo en la oceanoj de la glaciaj lunoj Eŭropo kaj Encelado kaj kelkaj aliaj pri ecoj de Jupitero kaj transneptunaj objektoj. Do, mi finas tie. Tie estas miaj kontaktoj, kiel oni menciis, mi havas YouTube-kanalon kie mi parolas pri astronomio, scienco, planedo, scienco, se tiuj temoj interesas vin. Bonvolu aboni la kanalon kaj fakte tiu prelego kaj kelkaj aliaj estos sur la kanalo. Dankon.